Әсәйҙәргә ваҡытыбыҙ етмәй. Ашығабыҙ, бөтмәй эшебеҙ. Сит яттарға ярҙам күрһәтәбеҙ. Әсәй көтөр, ул үҙ кешебеҙ. Беҙҙең өсөн тик ул янып көйә. Көтә тәмлекәстәр бешереп. Һыҙланыуын беҙгә һиҙҙермәйсә. Төндә эсә, дарыу йәшереп. Күп һөйләйбеҙ, ләкин иң кәрәкле, иң ҡәҙерле һүҙҙе әйтмәйбеҙ. Ҡабаланам, әсәй, хуш хәҙергә. Яуап биргәнен дә көтмәйбеҙ. Эстән генә доғаларын уҡып, йүгерә атлай, ҡала оҙатып. Төн йоҡламай аҙаҡ беҙҙе уйлап, беҙ китәбеҙ шулай илатып. Күп кәрәкме уға, ул бит әсәй. Сикәһенә терәп сикәне. Һин кәрәкһең, әсәй, һағынам, тип. Бер ҡосаҡлап уны үпһәңсе. Ҡояш кеүек балҡыр әсәй йөҙө, йөрәгенә килер еңеллек. Ошо йөрәк әле типкән саҡта, ашығайыҡ өйгә иң элек.